ertoto-ertoto kita. Kemalemen ate si rehna i bas Jahwe nari, si la erngadi-ngadi si iberekenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Em kepeken si mbereken man kami kerina pergegeh, segelah kami ngasup ndalani wari-wari kami i bas wari i doni enda, Tuhan. I bas wari enda pe ate kami guna ngorati KataNdu si badia, gelah e ka tetap menjadi ciken kami guna ndalani wari-wari kami. Perban e kepeken gegeh si banci ipake kami guna ndalani wari-wari i bas kegeluhen kami. Enggo sikap kami kerina guna mbegiken KataNdu, Tuhan. I bas gelarNdu, i bas gelar Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Palas renungenta i bas berngi enda ibuat i bas 1 Petrus 5 ayat 5 seh 6, bagenda Kata Dibata. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua. Alu meteruk ukur erbinting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, "Kalak si meganjang ukurna itulak Dibata. Tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias ateNa." E maka, peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangNa kam. Sibar bagenda Kata Dibata kekelengen i Tuhan. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Uga beritandu kekelengen kami, arapen kami lit kam i bas keadaan sehat-sehat. Bage pe kami i jenda, ndai serndu lit i bas keadaan sehat-sehat, ras keluarga pe sehat-sehat kerina. Kekelengen i Tuhan, i bas wari enda, seh me tema man banta ikatakenna meteruk ukur biak kegeluhenta. Adi ikataken meteruk ukur biak kegeluhenta, kegeluhenta nina idahndu kegeluhenku ras kegeluhenndu si lit i bas kita si sangana ngelaksanaken perpulungen jabu-jabu enda. Kekelengen i Tuhan, kita lebe secara manusia, tentu pasti lebih banyak orang yang menyukai orang yang meteruk ukurna, asangken meganjang ukurna. Tentu banci ka pe jadi kuan-kuan kalak si meganjang ukurna e. E makana kita pe secara manusia lebe ikataken kami lebih ngena ateta kalak si meteruk ukurna. Bage. Perban kalak si bagenda la banci ibanna kita mela. Perban kalak si bagenda mereken kedamen, pasti e tentuna adi kalak si meteruk ukurna, humble nina kin kekelengen i Tuhan. E makana penungkunenna i bas berngi wari enda, kenapa kita harus meteruk ukur? Dan apa rupanya yang dapat kita terima ketika kita meteruk ukur? E saja duana si perlu sibahas i bas wari enda. Kepeken, engkai makana kita harus meteruk ukur? Si pertama, perban e biak geluhta. Si peduaken, perban kerina kalak si tek harus meteruk ukurna. Tema kecilta i bas dalam kurung dahndu biak kalak si tek. Biak kalak si tek e me meteruk ukurna. Bage ia kekelengen i Tuhan. Janah adi sioge pe ndai Pustaka Si Badia kepeken 1 Petrus enda ncidahken makana ikatakenna i jenda maka anak-anak Dibata e, si enggo ipilih Dibata e, harus meteruk ukurna. Makana, adi kam akapndu kam enggo ipilih Dibata, adi kam enggo ikataken kam anak Dibata, tentu meteruk ukurndu. Makana si selanjutna kekelengen i Tuhan, adi enggo siakuken kita anak Dibata, adi enggo sikataken bahwa kita ini adalah orang yang dipilih, tentunya Dibata e jadi Bapanta. Tentuna Dibata e jadi panutenta kekelengen i Tuhan. E makana perlu sieteh maka Dibata e kepeken nepa kita. Mbarenda kita hanya debu tanah, tapi perban Dibata banci kita ipegeluhna. E makana si selanjutna kekelengen i Tuhan, kerina si lit i bas doni enda. Kai kerina si lit erta-ertandu, rumahndu, kai pe kerina, enda kepeken hanya titipen, perban e kerina sinikerajangen Dibata kekelengen i Tuhan. Janah si selanjutna, manusia e hanya banci ersura-sura, tapi Dibata ngenca banci si memutuskenca kekelengen i Tuhan. Coba gia ukur-ukurindu kekelengen ni Tuhan. Mungkin lit si rencanakenndu, tapi la e terjadi. Bagi kita pe dahndu runggunta, enggo melala kal si rencanaken i bas Paskah e pagi, siban jalan salib, pawai obor, siban ka sayembara, perlombaan, perban kita enggo pecah sektor, tapi la kepeken sura-surata si jadi, tapi sura-sura Dibata si jadi terjadi ka COVID-19 enda kekelengen ni Tuhan. Enda kepeken tandana maka kita ini harus senantiasa meteruk ukur. La banci meganjang ukurta kekelengen ni Tuhan. Perban kai? Kita hanya ciptaan. Kita hanya ciptaan oleh Tuhan dan Dialah yang pencipta. Oleh sebab itu, tidak ada sebenarnya jalan orang untuk memegahkan diri, sekalipun dia memiliki harta kekayaan, sekalipun mbelang kal sawitndu, sekalipun mbelang kal sabahndu. La lit dalanna, perban e kerina hanya titipen arah Dibata, kekelengen ni Tuhan. Makana selanjutna ka, kekelengen ni Tuhan, perlu sieteh. Mbarenda nari pe, benaken kin bangsa Israel ibaba Dibata guna lawes arah taneh perbudaken pembuangen nari, kekelengen ni Tuhan. Ikatakenna tetap, ula meganjang ukurndu. Segelahna, ula sempat iakap kalak enda kerina si terjadi i bas kegeluhenna e iban kebeluhenna. Tapi harus sadarindu, nina, bahwa e kerina bekas pengarak-ngarakku, Dibatandu, nina kekelengen ni Tuhan. Tetapi seiring berjalannya waktu, i bas Pustaka Si Badia pe siidah, sieteh, maka selain orang ini jungut-jungut, selain orang ini hanya menuntut dan menuntut, lit kang kepeken fasena kalak enda meganjang ukurna. Sinin uga peristiwa Menara Babil, kekelengen ni Tuhan. Sibanlah sada kuta, sibanlah sada menara, seh ku langit. Guna kai? Guna encidahken kinibeluhenna. Guna kai? Guna encidahken kepentarenna. Janah iimbangina atena Dibata, kekelengen ni Tuhan. Ini kan betul-betul sangat miris sekali. Perban i je tuhu-tuhu teridah kal tinggi hatinya, angkuh hatinya. Tapi kai si terjadi, kekelengen ni Tuhan? La ngena ate Dibata kalak si bage rupana. Adi kita pe rusur siganjangi rusur ateta Dibata e, siganjangi rusur kerina kai si ibereken Dibata man banta, tik nari bene me kita, kekelengen ni Tuhan. E makana ula kal sempat e terjadi. Kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhenta sehari-hari, me labo pernah iganjangindu Dibata. Ya, man kai kin ku gereja? La pe ku gereja, bage-bage ka nggeluh. Itu kan orang-orang yang meremehkan Tuhan. La ia mehamat, la ia rendah hati kepada Tuhan. Jangan sampai kita seperti itu. Ya, man kai kin PJJ? PJJ pe labo lit ertina. Ya, man kai kin PA kategorial? PA kategorial pe kari je bage-bage ka nge. Jangan sempat itu terjadi, ya. Man kam bapa kami Mamre, man kam nande kami Moria, man kam orang tua kami Saitun, bage pe man kam kerina teman-teman kami Permata. Ula sempat e terjadi, kekelengen ni Tuhan. Perban adi bage terjadi, pasti Dibata mereken si la mehuli man banta. Buktina, Menara Babel. I je me pertama, lanai kal e siangkan. Adi menurut sejarah, menurut buku si ibaca kami, i je nge pertama bena-benana enggo melala kal bahasa, kekelengen ni Tuhan. E makana selanjutna, perlu ka siinget uga Nuh membangun bahtera, kekelengen ni Tuhan. Itokohi kalak ka pe ia, "Erkai maka ibangunmu kapal i jenda?" nina. "Ayolah, ikutlah, supaya kam mendapatkan keselamatan," nina ka. Tapi kai si terjadi kedungna, kekelengen ni Tuhan? Ia motu ko, enggo si motuna, meganjang ukurna, akapna ia si beluhna. Padahal ia nge si lengena, la ia tek man Dibata. Hanya pemikiran, hanya logika, hanya otak yang dimainkan orang pada saat itu. Sehingga apa yang terjadi, kekelengen ni Tuhan? Kerendek me ia, Nabi Nuh dan istrinya, dan anak-anak serta mantunya ngenca selamat, kekelengen ni Tuhan. Ate kami ngatakenca, kekelengen ni Tuhan, ula ka min sempat enda terjadi ka selanjutnya i bas kegeluhenta. Adi enggo mi kataken safety ya, jaga dirindu ya, pakai masker ya, cuci tangan ya, tetap jagandu lebe dirindu ya. Ya, kai kin e, adi mate ah me, ise pe mate ninta ka kari. Edandu meganjang ukur, la kita nggit ngikuti peraturan. Em salah sada kari si erbansa kita ndabuh, kekelengen ni Tuhan. Tetap sijagai. Memang payo. Kesah e Dibata metehsa, tapi ula min perban kebodohan kita, kita mendapatkan mara bahaya, kekelengen ni Tuhan. E makana selanjutna, Engkai makana kita harus meteruk ukur nina ndai? Perban Tuhanta Yesus Kristus e pe meteruk ukurna. Ia kandu raja, seharusna raja, tapi nusur ia ku doni enda jadi budak, jadi serupa dengan manusia yang berdosa. Kurang meteruk ukur apa itu? Ia lahir di kandang domba, kurang meteruk ukur apa itu kekelengen ni Tuhan? Luar biasa, ya. Janah tambah si e, ikatakenna ka pe, ise atena jadi si mbelinna, ia arus ngelai nandangi kam kerina nina. Jadi, intinya i bas Kristus bukan harus kita dilayani, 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 dan dilayani terus. Tapi kapan kam dituntut untuk melayani kembali? Karena siapa yang mau menjadi pelayan, dia akan diangkatkan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Bage ka pe, sanga ia atena masuk bengket ku Jerusalem, labo ia naik kuda kekelengen ni Tuhan, tapi ia naik keledai. Em menunjukkan humble, menunjukkan sikap rendah hatinya bagi kekelengen ni Tuhan. Labo ia menunjukkan kinibayakenna, labo ia menunjukkan kinibisanna, tapi kai, ia enda pe banci kekelengen ni Tuhan. Ini juga menjadi teguran bagi kita ya, adik-adik remaja, mungkin ada yang ikut, halo adik-adik remaja. Semoga kita tidak terus menuntut kepada orang tua kita, padahal kita sendiri mengetahui bahwa orang tua kita itu sebenarnya tidak mampu untuk mengadakan apa yang kita minta itu, misalnya HP, misalnya kereta, dan lain sebagainya. Maunya janganlah kita petua-tuaken nina kin kalak Karo, tetapi litnalah i bapa gelah ula latih nina kekelengen ni kami, anak-anak remaja bage pe, man kita pe, orang tua, terkhususna kam Moria, i atendu kari baju siah, mejile kel, tapi la lit setuhuna i bas kam, tapi iusahakenndu kel bagi kekelengen ni Tuhan, ula, gelah idah kari aku mejile bage, lo perlu mejile-mejile baju, si pentingna sopan, rapi, arah je banci idah kalak. Nande si anu ah maka rapi. Me bage ka andu Mamre, me pas kataku e, Mamre si nikelengi Tuhan. Bage ia kekelengen ni Tuhan. Janah si selanjutna yang betul-betul perlu kita lihat dari kerendahan hati Tuhan kita Yesus Kristus, itu ketika Dia membasuh kaki murid-murid-Nya. Bagi si mbaru denga silaksanaken i bas Kamis si Badia, arapen kami lakukenndu kerina kekelengen ni Tuhan. Dia yang guru, Dia yang pemimpin, Dia sendiri yang berinisiatif untuk membasuh kaki murid-murid-Nya. Dan Dia berkata, "Kalau Aku sudah membasuh engkau, maka engkau juga perbuat begitu kepada orang lain," nina kekelengen ni Tuhan. Di situlah teladan kerendahan hati seorang Yesus yang benar-benar bisa kita teladani. Ula siakap kita si meganjangna. Mungkin status ekonomi kita yang cukup tinggi, mungkin karena pangkat kita yang cukup tinggi, mungkin karena tutur kita yang mungkin tinggi. Tapi ini Tuhan mau memecahkan. Semua kita sama. Hendaklah kita mendahului saling memberi penghargaan kepada orang lain. Maka nanggo ikataken Kristen si mantap. Jadi penungkunenta ndai engkai maka kita harus meteruk ukur, enda enggo terjawab bage ia kekelengen ni Tuhan. Janah selanjutna, si terakhir, ate kami, kenapa kita harus meteruk ukur? Karena i jenda ikataken Petrus i bas suratna man pertua-pertua setuhuna enda ikatakenna kekelengen ni Tuhan. Harus meteruk ukurta melayani. Kita kerina serayan Tuhan. Harus kita pakai hati benar-benar. Uga gelahna kalak tertarik man kata Dibata e, e harus silakoken kekelengen ni Tuhan. I jenda i ayat 3, bagenda ikatakenna, "Kam jadi usihen biri-biri e min," nina kekelengen ni Tuhan. Artina, ula terlalu kita banyak menuntut kita lebe serayan Tuhan, tetapi maunya dari diri kita, orang lain bisa menyontoh walaupun tidak kita ucapkan bage ia. Enda lang kita engka andu kari jadi pandangen akap perpulungen e idahndu, la mantap bage ia. Janah bage pe perpulungen harus mendukung bage, ula ka hanya menilai, menilai, dan menilai, tapi tak pernah memberi solusi bage ia. Enda sangat perlu sihidupi i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Tambah si e kekelengen ni Tuhan ikatakenna, enda setuhuna pengajaren man kalak si nguda. Meteruk ukur biak geluhta, terkhususna man kalak si nguda, ikatakenna i jenda maka, "Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua," nina kekelengen ni Tuhan. I bas jaman genduari enda dahndu enggo melala kal kalak si lanai patuh man orang tua. Enggo melala kal anak-anak si ngelawan orang tua. Padahal itu tidak disenangi oleh Tuhan. Siakap kin contohna, misalna kita remaja ras permata, siakap kin kita rusur beluhna asangken nande ras bapata e? I bas sada sisi memang betul bisa kita lebih pintar, tapi di sisi lain, janganlah kita remehkan mereka. Agi-agi kami kekelengen kami. Ate kami pe ngatakensa, gelah tetap min sihormati. Adi kuinget nai, aku mbarenda SD, guru saja, guru sekolah. Adi lewatkenca guru sekolah enda kam, nggit aku cebuni, perban biarna, perban mehamatna bage. Tapi genduari dahndu, lewat pe guru e dahndu, ia, "Halo Pak Guru, belikenlah aku bakso," ninta ka. Seperti seakan-akan sudah hilang sikap mehamat bage. Bukan takut begitu, tetapi mehamat itu sudah luntur. E min ate Dibata i bas wari si sendah kembali. Ula min kita acuh tak acuh. Ula min kita, gelarna, kai gelarna ya, ula kita tidak mehamat man kalak si tua bage. Janah labo hanya untuk orang yang tua, tapi orang yang dituakan bage. Kita khususna serayan Tuhan, pertua diaken misalna. Lit nge ia enggo ibereken jabatan khusus, marilah kita hargai mereka. Marilah kita buat dia menjadi tuntunan kita, kekelengen kami kerina perpulungen GBKP Runggun Geratna Mombettung bage pe perpulungen Nambiki. Jangan kita cikurakkan, jangan kita katakan yang tidak baik mengenai dirinya. Adi lit kin la baik akapndu, kataken mehuli-mehuli, ula kari arah jelma si deban itehna. Bage kira-kira kekelengen ni Tuhan. Janah pe i jenda ikatakenna kekelengen kami, alu meteruk ukur min kam guna sisampat-sampaten. Tandana, i bas kita nampati e pe harus memang ikhlas dengan kerendahan hati, bukan supaya pagi aku isampatina. Jangan seperti itu. Jangan balas-balas bage ia. Janah si terakhir, akibatnya apa? Kan gitu dia. Jadi akibatna apa? E me, adi kita meteruk ukur, ikatakenna i jenda. Tapi man kalak si meteruk ukur icidahkenna lias atena, sidatken lias ate Dibata e, kekelengen ni Tuhan. Janah ayat 6 pe ikatakenna, "E maka peteruklah man bandu i teruh tan Tuhan si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenna kam," nina. Jadi ada waktunya, bukan kita nanti yang membela, ketika kita terus merendahkan hati kita, suatu saat kita akan ditinggikan oleh Tuhan. Tetapi ketika kita tidak melakukan hal itu, i bas ayat 5 ikatakenna i je, kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, ditolak, kekelengen ni Tuhan. Apa ipilihndu? Ialo-alo Dibata, ntah itolakna kam? Enda lit pilihen man bandu. Adi engkai makana kita ndai meteruk ukur, perban kita anak Dibata hanya ciptaan. Perban Yesus pe meteruk ukurna. Ia enggo mereken keteladanen man banta. E makana pilihen gundari man banta. Apakah kita mau meteruk ukur senantiasa? Atau tetap kita meninggiken ego kita? Kita siakap si mahana. Enda merenungen kesimpulan si banci ikataken kami man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Janah lanjut kita ku bas evaluasi. I jenda ikatakenna bagenda. Uga pendalankenta kerna ngelitken alat musik, musik digital GBKP guna PJJ-nta nina. Enda kuakap banci ijawabndu uga kam ngelaksanaken PJJ i bas rumahndu masing-masing, kekelengen kami. Makana si selanjutna diskusi, kai-kai saja si arus silakoken maka meteruk ukur jadi biak geluhta. Apa yang bisa kita harus lakukan supaya meteruk ukur jadi biak geluhta? Adi kuakap, adi pengakap kami, sisadari bahwa kita ini hanyalah ciptaan dan semua yang ada pada kita ini hanyalah titipan. Kalau itu sudah kita lakukan, otomatis kita pasti meteruk ukur. Dan kita harus melihat bahwa Kristus yang memiliki segalanya, Dia mau merendahkan diri. Mau Dia merendahkan hatinya, mau Dia menjadi serupa dengan kita. Apalagi kita yang hanya debu, yang kelak meninggalkan segalanya. Ula sempat tading ngayaki si man tadingenken, lupa kita ndarami si man baban, kekelengen kami. Maka si peduaken bagenda nina, turiken pengangkanndu kerna pengajaren enda, alu meteruk ukur erbintingkibullah kam guna sisampat-sampaten. Nah, ini perlu kita bahas, kekelengen ni Tuhan. Ertina Benting Kibullah nina, i jenda kepeken i bas buku bimbingenta ikatakenna, orang yang membantu, yang siap, katawari paksa pe, ersikap ras nggit muat bagin nehken penampat, nina kekelengen ni Tuhan. Ertina kekelengen kami, kita tetap berjaga-jaga. Kapan orang membutuhkan kita, harus kita siap siaga. Jadi, adi kita enggo ngelaksanaken si bagenda rupana, lanai lit je biak nimbak. Biak nimbak enda dahndu sinen ka. Lit kalak si man sampaten contohna, sinen. Ya, ia pe labo pernah idahina aku, ia pe labo pernah sampatina aku, labo ia mejingkat enggo me ah, aku lang, aku lang. Biak nimbak, ula lit e. Si selanjutna si pandang-pandangen. Ya, gua ka nge pagi ibahanna aku, labo ka pagi terbalasna, ateta ka. Itu yang tidak diinginkan bage. Si panjang pujuten ras kiniganjangen ukur nina. Ya, adi kusampati pe ia, ia lo perlu, aku lo perlu penampatna. Itu artina, itu si atena ngataken sabab i jenda, turiken pengangkanndu kerna pengajaren enda, alu meteruk ukur erbenting kibullah kam, kerina guna sisampat-sampaten. Artinya, ketika kita memiliki kesempatan untuk membantu orang lain, teruslah bantu. Jangan ada pertimbangan bage ia kekelengen ni Tuhan. Janah perlu sieteh, adi kalak si tuhu-tuhu enggo ia meteruk ukur, enggo ia meteruk i bas kegeluhenna, lanai lit i jenda sombongna, lanai ia megombang, lanai ia tual, la ia mengajang ukur, ras la ia petua-tuaken kekelengen ni Tuhan. Enda maka kami si nomor 2 enda, pengangkan kita, pengajaren meteruk ukur, enda ikatakenna maka nggit kita nampati jelma si nterem. Janah la lit sifat sombong, megombang, tual. Enda me kuakap si banci itambahi kami i bas berngi enda, kekelengen kami, seh kita ku bas aksi, bagenda nina. Sekalak-sekalak erbahan renungen pribadi, i bas perenungen e, ngenehen kempak dirina jine, enggo nge lit biakku meteruk ukur ras erbenting kibul guna sisampat-sampaten sedekah enda. Adi enggo, tetap lakuken, ras adi lenga, guna iperobahi ku si terhulin kekelengen ni Tuhan. Jadi enda me si banci menjadi koreksi yang menjadi teguren man banta, enggo nge kam meteruk ukur atau kam masih ada di dalam keegoisan? Kam jawabsa, kam merenungkensa kekelengen ni Tuhan. Tapi yang perlu kita ketahui, adi anak-anak Dibata, nina Petrus ndai, adi anak-anak Dibata, adi kita ngakui Bapata Dibata e, janah Yesus e Juru Selamatta, tentu kita meteruk ukur i bas hal kai pe. La egois, la kita ngenca rananta si begiken. Perban i bas sekalak Karo pe, enda kita situhuna lit nge je biak, gua gelarna, biak ukur meteruk bage. Lit kita runggu. Di runggu itu kan betul-betul kita diajarkan untuk meteruk ukur, untuk saling memberi masukan bage. Lit ka pe kita igelari ngeripe, lit ka pe ikataken kita harus mehamat man kalimbubu ersekuten ersenina metami man anak beru. Itu kan salah satu sistem untuk memberikan kepada kita yang namanya keteruken ukur kekelengen kami. E makana i bas wari enda, mari kita introspeksi diri kita, kita lihat diri kita, apakah kita ini sudah meteruk ukur atau belum. Mari ras kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan, i bas jam berngi enda. Enggo iajarkenNdu kami bahwa kami enda selaku anak Dibata, selaku umat pilihen Tuhan, harus kami meteruk ukur, perban e kepeken biak kami nggeluh, adi kami tuhu-tuhu enggo nandai Dibata kami. AjariNdu kami gelah tetap kami banci meteruk ukur, iberekenNdu man kami kekuaten, gelah banci tuhu-tuhu idalanken kami sura-suraNdu e. I bas gelar Kristus reh kami ertoto ngadap man baNdu. Amin. Juah-juah.